Why our people there have been displaced? Why? Who told them that go and attack the barrack of SSPDF? Who told them? Te nɛy ti kɔn te nɛy ti ruac ɛ lap lap. Nɔ Nuäär. Yɛn ti diaal kɔn yɛn nɛy ti ba gua̱ni kɛn bi gɔ̱a̱r thiäk kɛ mɛ. Ɣän diɛl Nuäärä. Kuala yɛ walɛ. Ɣän original Nuäär. Asili riɛm dɔ̱ Nuäär asili. Ɣän gar wur mi yual a gɛɛ mi kui̱ rɛ di mäni ja̱ŋ bi mäni ŋa mäni tɛr mäni ŋa bi ben ɣän gar gɛɛ kä rundan. Te ni ji̱n run 100 years a Nuäär bi wä ɣän Nuäär. Cäŋ ya yäŋ ɛ na lut ɛmɛ diɛn tɛth tha̱a̱ŋ wun dee tek. Mi yi cɔl, mi yɛ cɔl lɛ mɛ Kuoth Nuäärä. Mi yɛ cɔl ran dee a tek yɛn. Yɛn kuay ti bia bä gɔ̱rɛ yɛ. Cu jam bia la bia win buɔl nyin Nuäärä yakɛ. Ɣän ɛ jɛn ɣän Nuäär puɔ̱nydä ɣän. Ɛ jɛn ɣän Nuäär puɔ̱nydä. Te ram mi Nuäär kä yɛ. Lɔth rɔ, dee rɔ lɔth kä nɛ 9 dee kä cop. Ku dhiec päl bäŋ, ku 9 päl nɛ dhiec dee kä cop. Ki di ciaarä nɛ. Wur mi dee ŋä luee guamɛ nä. Rɛy guamɛ ɛ wur. Mɔ mɔ gar wur mi yualä yieen ji̱ nɛy. Mi yi wur gar yieen mi asili mi ben mi tet kam nhial pi̱c gar gual ni tɛmɛ lar ji̱. Dee rɔy du liŋ. In yu yɛn tim bi ta̱a̱ tot tot da gany kuɔ kul wä puc cawdɛ. Ma dɛr malä gɛr. Ɣän ta̱a̱ kɛ ray ɣän wur mi mana ɣän wur mi ma cuɔ enough. Cuɔ ni bä na bä yuac. Dun interest dun. Kä ba la̱t ni jɛ. Jalɛ kɛ interest dä, interest dun, interest dä gol, interest du gol. Mi yia pel kɛɛl ɛ gar mi ca run go̱o̱r ni yɛ. Kumɛ mɛ kumɛ Junub Sudan ciɛ kumɛ yɛn thuɔɔk duël. Lo̱ki jɛ wër bi lɛ wä ben. Mi ŋa̱cä ni jɔk du wä ni nɛ ti kɛ gua̱a̱ ji̱n ti kɛ party du. Kuŋɛ dɛ yɔ̱c la wä däŋ yɔ̱c kɛ interest party du. No. Mɔ Nuer community, mɔ tɛ mɔ yualɛ Nuer community. Chairman of Nuer community is James Osmais. Chairman of Nuer community ɛ James Osmais. Did a mistake. James Osmais ɛ jɛ ram deŋ cɔl. Deŋ jɔ pi̱c gatdä maar wi̱n ɛn jek. Tɛ mi ilɛl one, two, three. Nuer community they are not happy. Why you compose a song to Bol Mel, to Salva Kiir, to Mangu? And if that the other artist composing a song to Riek Machar, are you all of you happy? Dinka are not enemies to Nuer, and Nuer are not enemy to Dinka. We are also Sudanese. Full stop. Who is better than who in this politician kulu? Please don't waste your time to advise PG Machar. I will not listen to you because I know you are belong to SPLM-IO. So what am I going to do with SPLM-IO member? Advice. Kɛnɛ ruac inɛnɛ PG dee luee, PG dee luee, PG bi na ruac kɛ jɛ. Mi tɛm mi go̱o̱r bi la̱rä läri jɛ. As a PG Machar, don't include or don't involve my music. I will not listen to you. Kɔn ya ŋa̱c nɔ dan kɔn diaal. Majority of you here kɛ ji̱ IO. Kua jɔk diɛn lɛ wä no̱o̱ŋ kɛ jɔk Nuer community. Ɛ ba yɛ advice, Nuer community are not happy. The only chairman of Nuer community ɛ James Osmais only. Tiɛ jɛn. Tuaar bi wä tɔ̱ŋ nɛ ji̱n gua̱ndɛ. Bi na wä jiön nɛ nɛ capɛ kɔn tuaar kä yi tuaar wä tɔ̱ŋ. Ɛŋu ya Gawär bo̱o̱r yɛ yɔ? Mëë kä jiɛn Gawär thil ram mi ya wä dapä kɛn. Ɛŋu ya Lɔw bo̱o̱r yɛ yɔ? Lɔw mëë kä jiɛn thil ram mi ya wä dapä kɛn. If you are not happy with my song, just go to studio and record your own song. I told you frankly, I'm not fan of IO. I don't like IO. Min weleduni ma fi akuma, ana iriftu ma mashir Khartoum gabl kida, ana mulud fi Arka ya zol. Ya comrade. Ana jana jesh, ana mulud fi Arka. Ma fi akuma ana barif fi dunia de gir kum ta Arka Shabia. Ma tadakhalni fi hajat takum. Ji̱n nɛ kɔn ilɔcdiɛn tɛth. A cak raan nɛ wiɛ. Ko̱r ya kɔ ciek dan wuni ana wiɛ thiaŋ. Kä mi ji̱n ciek IO mi jiɛŋ lɔcdi ma wä muɔc rɔ mac. Wär pe wär kä ji̱ IO ma ba imuɔc mac kɛn kä maskɛ bia bi wä kä kumɛ. Kulɛ wi̱i̱ ko̱r ya kɔ tɛrɛ wi̱i̱. Ji̱n dee mɛ thok ilɛ lɛp ji̱ dee gɔaa ji̱ ji̱n. Ji̱n cieŋ mɛ thok ilɛ lɛp ji̱ tɛmɛ. Ɛn diɛl ɛn tut wec. Mɛ thok ilɛ lɛp ji̱ dee gɔaa ji̱. A kɔn diɛl ca kɔn ruac kɛ naath ca kɔn a lɛl jiɛk kɔn diɛl ca kɔn a lɛl jiɛk ca kɔn la ruac kɔ. La ram i̱ ruac ni yɛn cap cap lɔr baŋ ko ya yɛ pal pursa. Wä ya yɛ pal pursa muc ɛn jɛ ruac yɛ lap lap ɛ jɛ ram i̱ ya kuɛth wä ya yɛ pal pursa muc. Kɔn ji̱ wei kɔn ji̱ dhɔaar. Wä ko ya nyuɔr dhɔra. Mɛ ya wä gɛ mɛn mɛ wä gaan tɛmɛ dee thaŋ kul wä gua̱th ni bä kɛ sin ya zol. Yɛn ji̱ IO bia kul a wiaa riŋ ɛ jɔk Nuer community. Kuɛ wä community yɛn. Ɣän mi ba wä ni tɛ ruac mɔ gɔaa mi dee lar ni lakin ko yɛ bɛ yar ya tuɔɔk kueth ni dä. Bä lar yɛ ruac. Amul sab kum ya zol. Tɛ ko̱r mɛ a kɔ tɛr mi thol kɛ yio̱w kɛ män America mi dee fast. Logistic ta movement ya kɔn thul män. Ŋu mɛr na ka na lɔr ba. Thilɛ movement mi thol kɛ yio̱w kɛ män America mi dee wee mɔ movement thilɛ jɛ. Ɛ kum thim ɛ 500. 10, 10 dollar, 20 dollar, 50 dollar ya kɔn tɛr ko̱r. Wur yualɛ James Tiɔ̱ŋ Gatluak. James Tiɔ̱ŋ Gatluak. James Tiɔ̱ŋ Gatluak cɛ jak ya i̱ ɣöö jakä duɔ̱ɔ̱r. Asa yio̱w kɛ pen ɛ gatkɛ. Kä ya ɛnɔ dee lɛ ɛlɛŋ. Cuny ni gatkɛ kɛ ɣöö lo̱o̱ bia kam yio̱wkiɛn. Ɛ kua Tiɔ̱ŋ dee na yɛ käm yɛ ɣöö nɛ bia luɔcɛ. Ram mi yi li̱w kä yi lɛr mɛ gɔaa yi no̱o̱ŋ from zero. Ni ran dee ni kun dee ŋu camɛ kɛn. Mɛ kɛ bɛl kɛ naŋ. Ran bi thok nyɔ liɛŋ na nɛ Nuɔr community. Ɣän Nuɔr puɔ̱nydɛ ɣän guandɛ. Ɣän guandɛ. Thok Nuɔr ɛmɔnä mi nhɔk kɛ ja̱a̱ŋ lɔ̱ŋ kuk puany thokdiɛn. Thok Nuɔr ŋäc yɛ ji̱n tɛ guut dɔŋ mi ni thok Nuɔr no̱o̱ŋ guɔ bɛ thi̱n. Thok Nuɔr ɛ thok dään. Tɛ guut dɔŋ mi thok no̱o̱ŋ guɔ bɛ thi̱n. Ɛ ya yio̱w thol nyaŋu yio̱w kä Minnesota, ɛ kä Omaha, Nebraska, ɛ ya yio̱w jakä Australia, ɛ yio̱w ɛ ba jɛ Gambela, ɛ ba bɛl kɔ, ɛ ba wal kɔ, ɛ ba ŋulɛ ca kɔ lat. Tɛ kɛ ram nyiey nam la lat nyin kɛ kä media. Tɛ ram nyiey nam jaŋ ya dɛm ya kɔ coordinate kɛ live video ni. Mɛ riɛw du mɛ ji̱n a guiy a thok Nuɔrä a thok dä wur kä thok guut dɔŋ.